Che lo tiene lontano un attimo E che vi levate No, guarda, si dice, guarda Si è stesa Dai, levati No No, guarda, no, così no Ehi, l'ha segnato subito, lo sento E allora tu l'hai segnato, via Non l'hai solo te Guarda la foto di quando c'era, ti ne va a dire No, non ci vedi No, non ci vedi, non ci vedi Non ci vedi, non ci vedi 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 E se lo riodiano, ci vedi Questa domani la pubblico Domani la YouTube Ma andate molto Ma te che è pronto